Pas juga. Kayaknya nggak pas gitu sama kita. Iya. Asal ngomong lidahnya nyangkut sama gigi. Jadi barangkali ini bukan saya menyangka Pak Bokir sebagai orang yang terkaya di sini. Iya. Barangkali saya akan periksa terutama ruangan Pak Bokir. Tunggu dulu. Iya ya. Stempel ada yang mana sih? Di kelurahan. Kok bisa lari kemari? Oh, bisa aja. Bisa. Yang namanya Maling. Tahu. Lagi tahun-tahun dipadugin. Segala gini-ginian ditaruh di sini. Dengar. Hati-hati. Kalau emang nanti begitu gua panggil Pak Bokir keluar, lu atur sasar. Sasar siasat. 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 Kalau Pak Bokir gua begitu aja bebelit-belit dia melintang, masuk. Samber, geblogin mukanya. Jadi tangkep dong. Maksudnya lu masuk dalam, periksa di dalam apa yang ada. Beres. Siap ya? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, nggak ada orangnya. Nah, itu nyawa. Yang nyawa sensor. Nah, yang punya rumah bukan? Enggak ada orangnya tapi nyaut. Lah iya, namanya ada. Kalau dia ngomongin. Waduh, bener. Rumah saya disarangin ginian. Emang boleh. Pakai disarangin ginian. Waduh, ini. Barisan. Go. Tuh, Iya. kurang kanan. He. Emang barisan toh. Mungkin kedatangan saya ini menjadi Apa ya? Asip. Enggak lancar nih ngomong sama dia. Maksudnya sangat menjadi kaget untuk Bapak datang saya ke sini. Ya, ilah sangat juga kaget juga. Apa ini maksudnya? Saya perintah Pak Lurah sebagai utusan dia ke sini, maksudnya kayak Lenong Leon ya. Oh, ini saudara ini setelannya ya? Setelannya emang baju. Jadi begini Pak Bokir, di kelurahan ini lagi sibuk ada sesuatu yang saya cari. Kenapa sibuk di kelurahan? Salah. Datangnya kemari. Salah ngomongnya ayah. Ayah. Bagaimana Begini. Ya, jangan dah. Ketasan bungkem. Persoalannya saya datang bertiga, nah, bertiga, ame bawa bodong, ame maling, maling. Emang maaf ya, Bokir. Emang dia nih agak lucu, mulai lucu, Bokir. Sama maling, saya mau periksa rumah apa Bokir? Sampai rumput. Ah, rumah apa Bokir? Jadi begini, di kelurahan ada satu musibah yang sangat berharga. Ya. Jadi stempel Pak RT itu sangat hilang. Ya, oh, sangat hilang, sangat hilang. Nggak sekolah ya? Orang kalau nggak sekolah ketahuan, dia melayu tinggi juga. Iya. Ketahuan juga. Kayaknya nggak pas gitu makanya. Iya. Asal ngomong lidahnya nyangkut sama gigi. Jadi barangkali ini bukan saya menyangka Pak Bokir sebagai orang yang terkaya di sini. Iya. Barangkali saya akan periksa terutama ruangan Pak Bokir. Tunggu dulu. Iya ya. Stempel ada yang mana sih? Di kelurahan. Kok bisa lari kemari? Oh, bisa aja. Bisa. Yang namanya maling. Nah, maling kan bisa aja ditaruh, diumpetin di rumah Pak Bokir. Apa sih dianggap maling? Oh, bukan. Itu stempel harganya berapa sih? Ya sebetulnya sih nggak beli, tapi berharga bagi orang kelurahan Pak Bokir. Jadi sebab saya ini yang dikatakan untuk menjadi pelatuan. Pelatuan. Iya. Barat lo. Jadi mau diperiksa sama Pak Bokir. Permisi ya. Tunggu dulu. Mau masuk ke dalam? Iya, ya. Mau meriksa di rumah saya? Iya, ya, Pak. Boleh, nanti sebentar dulu, saudara. Lah, emang mau ngambil apa ya? Saya curiga dong. Oh, betul. Asik diperiksa. Bisa aja kalau menjalankan saya, stempel taruh di kantong, nyampe di sana ada. Oh, betul. Nah, curiga tuh. Mata gue dipencet. Betul. Nah, hati-hati. Numpang-numpang di dalam ya. Memang ini sangat sangat menjadi pemikiran saya sebagai petugas, Pak Bokir, apabila satu kesetempelan ini tidak berhasil, mau tidak mau saya menjadi beban untuk bertanggung jawab, Pak. Ini dia. Ini dia ada. Pak Bokir nggak boleh mungkir. Nih, stempel. Ini mah berhenti minum es, tolong. Ada kena stempel. Ayah, cepat! Kalau ada, Pak Bokir juga nggak boleh mungkir. Bisa Pak Bokir dibawa ke kelurahan. Saya bersedia. Ini Pak Bokir bagaimana? Nggak sesuai dari pembicaraannya. Ini. Ini buktinya ada, Pak Bokir. Bagaimana mungkir? Siapa yang bawa ke sini? Ini. Saya nggak tahu itu. Jangan bohong dah. Ya kan? Suruh siapa, perintah dari mana? Ini barang sudah boleh bungkus. Ternyata Pak Bokir mau jual kemana ini barang? Dihukum nih, Pak Bokir. Stempel bisa lompat kemari. Loh, kenapa tidak? Silakan. Barangkali anak-anak bawa ditaruh dia nggak tahu Di ya. mana adanya, Pak? Di atas meja. Kita. Ini apa? Masa ini stempelnya begini? Waduh. Ini di mana adanya, di mana? Emang nggak diperiksa di dalam, Pak, itu? Ini ada yang jongkot, gua comot aja. Bagaimana? Betul? Ada di sana? Kagak ada. Betul nggak ada, Pak? Nggak ada. Kalau gitu saya percaya sama Pak Bokir. Bahkan diri ini artinya Pak Bokir orang yang sangat baik untuk menjadi orang. Kalau gitu saya permisi aja, Bokir. Maaf saya ganggu Pak Bokir. Oh, besok balik lagi ya. Ya, kalau ada waktu. Ayo kemari aja yang lagi. Nggak apa-apa. Permisi, Bokir. Assalamualaikum. Iya, dia juga tamu. Itu. Bisa dibawa, oi, udah dibawa. Ah, ini nggak ada yang ngakuin kan? Ush. Waduh. Emang ini punya siapa? Saudara ini. Maklum sama lengotan. Panas banget, Tur. Panas-panas dimakan. Lu nggak percaya nih, lu cobain. Ih. Romannya nggak percaya lu. Oh, Romannya nggak percaya. Nggak bekas gigi dia, gua kasih gua. Lu ya pakai ngelawan, ya telan aja ngapa sih? Lah iya. Paling muntah. Bisa begitu, Li. Nggak percaya Romannya. Baba kan udah tua, ya kan? Iya. Nggak usah lagu dibanyakin. Uban bikin, lu tumbuh semua apa belum? Bisa. Gua mah uban bukan sembarang uban. Uban genit, Mali. Kalau uban genit, Mak. Hah? Ada satu, paling banyak 5, 10 udah paling banyak. Kalau gua? Lo ini mah semua. Lu jangan salah paham. Sebab yang genit keluarnya berebut. Lu baritan. Dia pengen keluar, udah merotok kayak toge. Begitu laki-laki. Ya! Wah, sibuk banget. Nih, Li, habisin, Li. Tuh, nih, Li, gua nih udah capek Capek muter banget. sama bodong. Waduh. Nyari stempel nggak ketemu. Jadi udah ngerasa capek sekarang? Lu bisa ngambek doang. Gua ngambek wajar, gua pimpinan. Kalau perlu gua banding dua-duanya lu sekarang. Dah! Gak ada stempel nggak ketemu, gua modar, Li. Bikin malu. Apa sih tugas lu? Diperintah sama orang? Hah? Dititipin apa? Dititipin stempel, jaga di kelurahan, jangan sampai terjadi. Tiba dititipin stempel aja gua udah pakai hilang. Baru dititipin duit jutaan. Ya orang mau ngurus stempel, nggak ngurus duit dia kalau mau lagi apes ya apes aja. Nah sekarang yang dicari ke sono pada nggak ketemu. Apa alasannya pada? Ya kan gua cuman tinggal makan doang ya dong ya. Jadi tinggal makan. Masa gue tinggal makan ini makannya apik banget. Gue kata Nur ikan banyak banget. Anak kembung kagak dimakan. Dasar, makanya awaknya kurus juga begitu. Makanya. Itu anjuran dokter. Nah. Anak kembung mah harus dimakan gurih. Makanya. Lu bau gila kali ya. Masa aku suruh makan anak kembung? Nggak mau. Yang ada di laut. Anak kembung bocah lelep. Nggak mau disuruh makan. Lu pikirin bagaimana dia? Anak kembung pocel. Pocel. Kira-kira mertua gua kalau gua kampak mati gitu, Nur? Gua rasa kagak. Kenapa? Kenapa? Sekarang ya, ini kalau sampai nggak berhasil stempel Pak RT, Hah? bahaya semua nih. Semua Bahaya? bahaya. Bahayanya kemana? Sesuai ancaman Pak RT, tahu sendiri kan Pak RT biar budek orangnya adatnya. Ya mendingan kalau mau gua sih nggak begitu marah. Ya, paling lu komandan yang disalahin. Emang gua yang hilang? Enggak, sekarang kita teyan. Teyan apa rebab? Teyan. Beli pohon nangka yang gede, kita bikin stempel. Ya enggak? Kudu berapa hari bikinnya? Ya paling nggak bangsa sebulan. Apaan perlunya sekarang? Ya nggak tahu ya, belum ada stempelnya itu. Punya mau gua lu nih mau makan, pakai otak sedikit, bawa tuh stempel, taruh di meja, aja nggak jadi hilang. Stempel dibawa-bawa ke tempat ke warung, nggak aja lu. Lu bisa marah doang sih. Nah.